Nai kalima ni same a masu I Tevita wana Kalou me totaki koya. Wana ndomo ni sere e na nei loda a same I Tevita. Ke moni chova moni wa kala ndalinga moni ki na nongu wosa. Nikila na nongu na numa. Nikila na nongu na numa. Ni wakarongoda na nongu tangi. Nongu tui ki na nongu Kalou. Ni usa masunga wike muni. Ichiova ko nina rongoda na ndomongu ena mataka. Ena mataka kauna wakarautaka na nongu masu wike muni ka raidhake. Ni ke muni sa senga ni Kalou sa rekitaka na ka e senga ni ndondonu. Ena senga na tha me tiko wata ki ke muni. Ena senga ni wavutu e matamuni ko ira na lia. Ko ni sa dhati ira ke nga. Era sa kitaka na iwala tha. Ke muni na wakarusai ira era sa wasalasu. Na tamata wakandaven ra ke nandawi wakai sini ena dhata sara ko Jehova. Ia ko iau ena wuku ni nomu ni loloma levu kau na dhuru ki na nomu ni vale. Kau na dhuwa waka ki na nomu ni vale tambu ni usarere waki ke muni. I Jehova ni tumberi au ena nomu ni yalo dondonu ena wukundra na nungu medha. Ni wakandondonu taka e matangu na nomu ni sala. Ni sa senga na kandina ena ngusundra sa dha sara na lamanda. Ai mbulu sa ndola tu na nonra I tilo. Era sa ndau dhavilaki ena ya mendra. Na Kalou moni wakadhalai ira. Mevu ni nonra mbale na nonra mbose. Waka sevi ira ena wuku ni nonra I wala dha e vunga. Nira sa ndau talain renrevi ke muni. Ia mera reki nga ko ira kede sa wakararavi vi ke muni. Mera sere wakandomo I levu nga ka senga ni mundu ni ke muni na wakarurungi ira. Mera marau taki ke muni ko ira era salamana na yadha muni. Ni sai ke muni chova ena wakalunga tataka na yalon dondonu ko nina waka voliti koya ena loloma me waka ena isasambai. Amen.